So Díomh go léir a cóide agus gur míle maithagad as 8 bhelín le haig an céad chórá de Féile 2021. Dús spóra, is mise Jamie O'Flanúra ón chlár Checkspace agus Camara Education Ireland agus tá spéisialta gom I nómh Caitlín nig ó TG4. Gur míle maithagad Caitlín as 8 bhelín I nómh. Gur míle maithagad, Jamie gus tá fíor hesta bhí le viniu. Caitlín, I suppose tosnómid amach le cuasaí agus beidir gur inis go mé fáin ann inis dún roint rudí food féin agus carvasteid agus cuasaí cosúla sin. Yeah, well, rogu agus tógu ma hues ngealtacht hier chonel hues a glehinile ar Dr. Chanwala and sin agus chaith ma Glorda mar jama idir an etsin agus grídóir le mahanwahir agus an sin hoi ma agus scáil neisiint a gort a horce agus an sin réige poblascáil chluchinile an sin agus dír an éisian hoi ma ge olscáil wanuid agus rin ma céim sa gailik agus a cheol an sin agus maistia sa gailik agus an sin hoi ma ge galib agus rin ma an diploma garmal san leid has le bvé mar wheelchair menscáile agus tá manis mar le her amsre. Arose, Caitlín, agus so hosla tú amach agus dhéan tú an cuasa I suppose mar bhúntear menscoile agus ar chatú cúpla bliain ag múna an son? Chaith ma tomult ag múnú, so bhí ma says ag múnú gan an diploma garmol revision agus an sin rinne man cuasa agus an sin bhí ma ag múnú ar fá bliana na dhé sin a bhí ma genún de rud le heile agus bhí se says omarcha agus bhí arm cenne hógal ceacu roma geirí leansan a ré bhé mar bhúnsear ná ar bhélam a bheith a gopur snaméin agus bhín cenne sac éasca le genú a him a ré so tá mar deanna go German cenne ceart cibhí. Arose, sanna bha agus conas tháinig an deisús chun dul isteach go dtína man agus conas gur fuirtú an deis beidir chuir staachar sin. Well, couple blian riven diploma garmos na je hasína bitir blian gelé revision hí ma hísa gannreachtas agus hísa gelárne in de híúsa tíre agus hí ma hísa sin agus bhí ma antín a réit beheartid feiceal bhfuil posta bí gáleg TG4 agus in sin Jeden yearn go sama bí acu was it mé as in éon mar sin Dirk Magelína agus bhí si a genú tríal a scéalain. Agus sin rud a bhí geis leis na bhí siad ar chamcuirt timpeall na héan a genú tríal a scéalain le daoine úr agus éon na úra eil de TG4 agus chuma sehar agus níl chance a bhí goine sin a chuma manim sa hata rénos agus an sin couple na sin for is glíal a réit goin guairma éit ar a cuasa agus níl a ré gur posta bhíon is says tahavion vimage charka TG4 gache shartni bitur a sé shartni agus bitur go trainal da fruil germid modular sport amsure leanú na hast nuacht agus gahrad agus Nuair a bhaintear man cuasa sin vísagum groma geirí leansan sa trásin agus a bhí arm bheith says réalaí a fásta bhí ma smuitiú óhfuil bitir nachhuiin éonrad so lean mar réilen dipa dhéanú an sin diploma garmol agus an sin le bailí fríide sin hanig posta níos le TG4 go si de cuairtú lethirí amsire nó lethrar amsire agus gurú panel a chur le heile acu agus thuma manim sa hata bhaid mar chuine aglah agus tríal scéalainn agus tá seo haine. An tú an son go óhéin arás. Anna bha sin thar bar agus is slí úntaige gur hit sé seachsúla sin. Óhéamh, I suppose, ein cuarla go mega gut de Beidir daltaí menscoile Fuil láthir atá ag smaoineamh rudéigin gúil simachos na man an bhfuil éon cuarla go dóibh ar nós cadí na rudaí Beidir gur ceart dóibh ag déanamh fuil láthir nó an bhfuil éon slí Beidir gur féidir lo taithíáilt nó Beidir dul imón postcasú leis an ceann atá good fuil láthir. Bhfuil tá go leor bailí agus a rud atá faoi na main tá an orneal chó lehan in sa dóid scúil
na céta jobs bhela was a tá dearach ar grafa was a beidir go muid chuirtú daoine sais aisteoirí na lethirí na stúrairí tá nurid sin postna difriúla an agus mas rud é ggólas ag daine cén balla gur bhhaile fáil so déirmid mar hampla mu si de géirí a bheith mar aisteoir bitir gur de sínta maithí bheháin conealte má chunne in allanta sa hocan sa níos le ras na rún bín siad a cuairtú daoúra a an bbliain agus níhain sin a bín siad a gcónaí cuairtú sais aisteoirí brise agus bitir gur sin balla mai le go daoine sais blas den rud. Máidir le na jobnéile déirmid mas rud é gur bhhaile daine bheith a scór a camera go siad a géirí bheith ag leithú a rud a bhaine ag máú inis na sais cleachtú a dhéanú tá sais guhan pócaigh bag na gatjégar sa tír bhín smuinú agus sais a bheith de hafadú héin o scór an camera so déirmid mar hampla go a géirí échar an airde beidir go deach le géirí ar de wehar na de éair sáile tú a hafadú agus an sin go mó deise got brathnú siarart héin agus fiú tá siad le canal YouTube tá lethirí agin fuair post cin na scró canal YouTube acu édín agus clíomh ní chaheil rinn siad a Claire Wack agus margheall gur thosaigh siad canal YouTube sinna fáid go bhfuair siad post ag lethrú Claire ar TG4 bhí siad fici agus bhí siad arás ar fád agus tá go leor bailí de friúla an agus déirmid me tá samig daneat a bheith beidir mar dhearthar grafan ar neat a gobars na main a rud a bhaine réit na a méid taí is gur féidir le agus cleachtú sáile rihanám sin agus an sin hiag le cuasa a dhéanú ma hatninse an nurid sin leat go deach leat leadsan a caiime a ré ghil go leor bailí de friúla harta sehanis agus an sinir tan choisteríní agad tá go leor de sin na harta se agus taí a brianú chomáid so tá neart bailí éagsúile an agus neart postan na difriúla chomáid. Tá cinnte sin arás agus I suppose ó héh sinnte agus na ara atá trééis techt ar cuasaí le cúpla bliana nús fiú mar luigh tú an son le YouTube agus cuasaí an goháin póca bheith an úsáide go agus na miléin ag go baile. An meá ag rá an bhfuil ar lán ara trééis techt ó héh cuasaí technoliaach de dofos faoi láthair ó a bheith smaoineh ó hosnig tú sa fóst ó héh an technoliaachta. Well ó hiú technoliaachta bhí agus bé a technoliaach gcónaí learna a síl na main mar nítain éon ábhar dhéanú gan réimhre gan fón ná gan ceamraí na éonrad mar sin bei sin a gcónaí an a máidir le dul chun cin in run bliantí tá go leor beidir appan an nua tá go leor beidir bhfuil rint ar dain sosiálta léhéidí TikTok agus rudí nachróán nar haisimeise a má tá go leor rudí difriúla take an tasaí a an na riire tá ma deanú was a daine bíhín scobar sna main bí meidir gcónaí geirí bheith an tasaí agus a léir an naoine me bhín ar den nua an tá mid géirí bheith an chomáid agus sin rud was a bhí Snapchat ínta mór na rúma ma héin agus Michael nar haisimeidine agus brelinn go leor a dhéanú ar sin agus chur daoine ága aithne áin níos fér an sa dóid sin agus bitir go mó drám faoi a bheith brathnú agus go mó acu gur lethirí telefíe bhí anin an sin bhí daoine an agus is bhí acu gur says é Snapchat TG4 bhí anin so te go leor dulchan cin genta go technoliaach le ran blianta agus ar a ton bí ní smó agus ní smó gá leis achanna le bhíon Tá se thbh spéisiú ce mar ré. Tá cinnte agus sin puinte an gohfuil sé ag boga a raig cótápaigh sin agus gohfuil na miléin seo atá man faoin láthair atá siad atá an rudaí nu aimsreig teach gaci le blion agus tá cuasaí gathú cótápaigh sin. Beidir Caitlín an meá an rá le céin I suppose ar fuirtú aon inspiráid ó aon duine chun dul imán cuasaí sna man nuair bhí tú níos óige agus mar aon duine áirithe nó aon
rud a bhí tú buinte leis agus tú I de fáiste nó I de TG4 agus bhí tú ag rá le féin an son táimig írig dul agus beidir postáil just na man de bhar an inspráid sin. Well, tá go leora dí caith ma adwal nar bhí muid an scáil neisiúnta gáir a thorce brelan le gatainne sa cheantar bheith puirte sna drámaí agus bheith nóló galahar dhearfrí bheití pobl scal ghídóir ag reachtal says drámaí dún agus bheith muid góirí puirte sna commórta seo agus fuirmid ar fád deis le bhéar an airdan agus tá anna gur hatan se th cinlainn. Bhí muid anhhaid bain bheith go leor dúisina agus bhí se go helan I bheith says galar chamchuir timppel na héan na genú drámaí agus mar sinnda níl éon deid faoi Tá ma deanú gur chuidí sin le go leor daoine bhí puirtas na drámaí agus an sin nar mas sa bheith scáil a bob scáil chluhíon léile bhí drámaí le Marie Lermond mún seir drámaíachta tugann bhuist in sin sála agus Tá ma deanú go dog sin séis bláise dún a marm cinnta na rudaí is smó na gró le garmatha a gon nar bhí meidir scáil a bob scáil chluhíon léile agus hanig Anne-Marie ní Gúchain iste agus bheith si gobar le TG4 rinn si go leor cléirethe a leithú ar nós thar lear agus mar sin agus hanig siise iste a gon lehhain bhí go leor daoine beidir go beidir Niosam cyfeidyn, beth go yes gor dynnu dyffrwyl on y lesion agus go joclat hol beidir ag doctor no beidir gymaw pilot na rydna mar sinnon agus go go leor reim si dyffrwyl ag féidir lenne hol a sia agus kishin na chur a one lesion wa me sia ekise agus vi sise gense dún foin seal a TG4 agus tamajano gro shield corra in sin agus ta har a special Martha go leor an a daoine a ví ranglum a gobers na main comai léji ken de mod Curtis fair sin o buile vín sa gober la mionelle agus ar Ross na rún agus in sin Machara Alice Neil Lanagan bín siise a gobar mar chohádaí th ar set agus go leor in spreid foiite wa Anne-Marie nar bhí me foies a níos agus bitir an gánas dúhéin goróséis síl curtha áháh sin post Ellen bhrelam sin a níor ma cinse ceacu me se réala a nar a hagan daine mar sin se theasa go ok, bh bitir ggóil chans go bhéit in sin éanu. Kinta, yeah, no, sin arouse agus it's more an rud ag goil an méid an dine I suppose greibh tú ar scoil agus gur fórdar an inspráid ó duine teach agus léiríonn sé sin I suppose goil na deisina ann agus goil na deisina an dus na dine óige tá sna scoilna faoi láthair agus just ráló dul i món agus na deisina sin agus féidir just either é rialt. Ó héamh an gailinde ar agus like í a úsáid like I hon méid sin deisina now ann inis agus an Bertman Ibru ó hih cuasaí gailina de cad a capan tú atá ná dos na postna de friúla me ag teachsú beidir ó hih an gailina de agus go bhfuil nílíon tóir ná beidir cad a capan tú sin ó eintíim go helis go homlan was mat a géirí post mar gachtar fiú ná beidir gur éon rud faoin spéir gur bhaileat tuairt faoi tá níos mó deisina an fásta a réalaigh agat, so déirimiid chans go goide se na pontiel sna scrúdaí th teiste méireachta agus in sin go mó deis tháinig éitethe de friúla is cuma cén ról na posta bheith uaid a mahan seo sílam go goidinn se gcónaí goil réalaigh agant tá cethar an teile suganne agus tá post foiiteigh trúr agan margheallar an gaalaigh agus sílam go sin thar spéisiúil was a go léirann se ggóil go leor postna a muchin sin agus caiime a ré gcónaí nuair a foies níos dúir mó a gcónaí ó fásclainn a réalaigh darseid agus was an tharig heagma ceir a bhí geisteí na riire go dtí gur hasise a gobar a nuair smuoitim ga chans like níl clú de leid agam déhhain sa genú le a híal inis man mó gaalaigh agam agus tá sé tharbh spéisiú gúir man na deisina seo. So éon deise bheith an tríomhharla tá
míle na cé job eile an margheallar a gaeileh fásta, so chuidann se ahanana le gáid agus a rud a bhín réit le aon daine na coní glóirt í coní beo í agus bíí bráda fásta. Cinnte arás sin sin cuala úntaach das na miléin atá má an faoi láthair agus iad na Gaelscoil agus na Gaeltachtaí agus iad fiún bin an daltaí atá na scoil na Béarla agus Simachá sa Gaelin í úsáid agus an na deisne ann cinnte. Beidir just mar dearan son an bhfuilíon cuala dearnach a go dá miléin agus iad de gírig beidir dul inis agus dul imón cuasaí sna man nó just cuala agus gur féidir le bheith ibriúir ar an céadú bliain eile an bhfuilíon cuala go dómh. Well, cinnte síle maidir le cuasaí agus mar siad mas rud é ggólas agat de chréastíí gur siad an éit gur bhaileat a hall beidir drá na main beidir gobar sa radio na telefís. Go sa chance was it ní tún chance seo a rééis eile agus is fiú go mór glacu leis gen cursan mahatnin se leat agus fása tá bailí harta sehan fiú mna bhfuil cursa sna main genta go níl aon cursa sna main genta ocumsa agus tá se fása gobar an seo agus sílam marm a rud is tehaachtaí na dá se ha just go mó beidir brungláid ag daine agus smuotí is leor méid tá me sin anna seo a dhéanú me tá aon daine cos le Caitlín in anna dhéanú bhí me sin anna dhéanú so sílam go le táthú ionta geal agus táthú na Gaeilge sna main geal fásta agus tá sula go méidir go bheice me chuidíomh i gopur nom a maihan seo le chuidiré. Gur míle mágad Caitlín na cé láthóir ó TG4 láthóir aimsre. Bígí linn ag dóclog in neomh beag dara ó cinéide ó RT radio na Gaelscoil linn ag dóclog bio agus gur míle mágad a ríist Caitlín as ochta bhelum agus an cuarla agus na smuintí go léir sin a roinnt leis na miléin ar fud na tíre is mór nó go raibh tú lom in nómh gur míle mágad. Gur míle maigad Jimmy agus tá sula go mhain sibse ar fád soltas a le.